Oh, kust nüüd siis alustada? Alustame sellest, et kui meie põhiline teema, miks me praegu selle vestlusringiga alustame, on kuidas siis igaühe loodushoid läbi hariduse ellu kutsuda, kui juba seda tehtud ei ole, sest tegelikult mulle tundub, et see ju käib pidevalt. Aga tõsistest teemadest alustades ma küsiks kohe, et mis tagab hea keskkonnaprogrammi keskkonnahariduskeskustes, kui me vaatame nüüd selle peale, et üks võimalus, mida me lätlaste puhul nägime, on see, et kui ma nüüd ei eksi, siis kahel korral aastas peavad nende kooliõpilased erinevatest vanuseastmetest käima. Peavad, vist see on nagu lausa kohustuslik õppeprogrammi osa, just sõna otseses mõttes looduses ühel või teisel kujul. Et minu küsimus jääb selles kohas endiseks, et mis tagab hea keskkonnaprogrammi keskkonnahariduskeskustes, mis siis oleks väga hästi, et mitte öelda ka kohustuslik kooli erinevatele õppeastmetele, kes julgeb võtta vastutuse ja alustada vastamist. Me ei mõista hukka, me tahame kuulata teie mõtteid. Võib-olla Pile Liblik kohe alguses Haridus- ja Teadusministeeriumist. No muidugi, et kui sa oled Saksa gümnaasiumis, siis sa pead kindlasti oskama saksa keelt. Ja kui sa oled Haridusministeeriumis, siis sa pead kindlasti suutma vastata kõikidele küsimustele esimesena. Aga aitäh tegelikult selle võimaluse eest mikrofon haarata kohe. Enne kui ma vastan, ma tegelikult pean üles tunnistama, et ma tulin kodus siia teatud ettevalmistatud mõtetega selle paneeli tarbeks. Teiseks ma pean tunnistama, et ma kogusin siit tänase päeva mis hommiku jooksul mitu lehekülge lisa mõtteid. Ja üks, mille üle mul oli väga hea meel ja mis võib-olla selle vastuseni võiks ka viia, on see, et väärtuste teema õppes tuli sisse kohe Liisa ettekandest päeva alguses ja kulges läbi kõikide teiste teemade. Ja väärtust sellel teemal võiks väga, väga pikalt sissejuhatust teha, aga ma mõtlengi, et vahest siis väärtustamine. Mis puutub muide sellesse, et lätlastel on kaks korda aastas või kuidas iganes see on teatud mahus midagi kohustuslikku ja võidakse küsida, et aga Eestis ei ole sellised asjad kohustuslikud tehtud. Et me ei tohi unustada, et Eesti kool on kõige autonoomsem või vähemalt üks top kolm autonoomsete koolide hulgas kogu maailmas. Ja seda loetakse meie väga, väga suureks väärtuseks ja üheks meie edu teguriks. Et kuidas me suudame tegeleda loodusteadustega ja ettevõtlikusega ja kõikide muude valdkondadega. Aga ma ei vastanud praegu. Vastasite küll, aga mõnele teisele sellisele huvitavale lähenemisnurgale. Aga kui jah, proovida. Üks küsimus, mille peale ma mõtlesin sügavalt eile, küsimus publikule. Antke palun märku, kes alati tõmbab seinast välja mobiiltelefoni või sülearvuti laadija. Alati, kui ei kasuta. Suurepärane. Suurepärane, sest see on tegelikult üks märkamatu, aga väga väike loodushoiu osa. Jaa, aga kui me proovime vastata sellele küsimusele, et kas võibolla ma suunan selle küsimuse astale, sest küllap sa oled nii seest kui ka kõrvalt vaadates väga tihedalt olnud selle arenguga seotud, mis puudutab keskkonnahariduskeskuste õppeprogramme ja keskkonnaprogrammi kui sellist, et kas seal on nagu, ütleme, mingid kindlad märksõnad, mis ütleb, et asi on õigesti tehtud hea ja annaks väga hästi ühendada ka siis koolis õpitavaga see materjal? Ma arvan, et ma tean, et milline peaks olema, et mis tagab selle, et see keskkonnaharidusprogramm on kvaliteetne või hea, et aga nüüd ma tegelikult ei taha sellele kohe vastata, sellepärast ma arvan, et kõik hakkavad, et see on iga, ta on sellest nii palju kogu aeg rääkinud, et võib-olla see ei olegi see teema, millest alustada sellist vestlusringi.
ja siis ma mõtlesin, ma valmistasin ka ette, ma mõtlesin, et mis see oleks see sõnu, mida ma kohe tahan kõigile öelda. Ja mul on tore seal loodusmuuseumis, kui ma sinna tööle läksin, siis ma leidsin, seal oli üks korv, kus sees olid sellised rulli keeratud paperid. Ja vahete vahel ma hommikuti võtan sealt selle paperi ja loen sealt. Tavaliselt need laused, mis seal on, mind väga ei kõneta. Aga just paar nädalat tagasi keerasin rulli laht ja seal oli kirjas Albert Einsteini mõte. Elada võib kahte moodi. Üks on see, et miski pole ime. Ja teine on see, et kõik on ime. Ja siis ma mõtlesingi seda, et noh, kuidas seda imet tuua nagu igapäevasesse ellu. Ja ma arvan, et see ei ole mitte ainult kooli kvaliteedi küsimus, vaid see on tegelikult ka looduhariduskeskuse kvaliteedi küsimus. No kas või täna, no kus me siin selle ime nüüd saame? Ma võiks öelda, et kuulge, me oleme kõik täna siin tohutult edukate inimeste järeltulijad, me oleme ise mõelge, nad kõik on ellu jäänud selle sadade, tuhandete aastate no homo sapiensina elamise. Et kui tuletan meelde üleeelmisel aastal, kui olime seal jänedal, siis rääkis Alvar Soesoo seda, et 70 000 aastat tagasi oli see suur toba vulkaani purse ja inimesi ei alles ainult, kas me keegi mäletab palju, 10 000 inimest ja nad elasid üle selle mitme aasta pikkuse öö, sest et tahm oli varjanud päikese. Need on meie esivanemad, nad tegelikult õppisid ja samal ajal toimus kognitiivne revolutsioon, inimene hakkaski mõtlema, elati üle ka see järgnev jääaeg ja tegelikult see on ju imeline. Ja kui me siis võtame siia juurde selle, et iga üks, kes me siin istume, et meis on 10% vesiniku, mis on suure paugu järgsest maailmast ja 90% vähemalt ütleme 5 miljardit aastat tagasi lahvatanud supernoovades, eks ju, tekkinud keemilistest elementidest. Me olemegi tähe lapsed ja see imed avamine peaks kuidagi jõudma läbi nende programmide. Ja nüüd ma jõuangi selle juurde, eks ütle, et mis siis peaks olema. Ja et see on hea programm, kus on, tekitatakse huvi, eks, luuakse tähendus ja nüüd ma hakkan mõtlema selle nende Slido vastuste, et missugune see õpetaja peaks olema. Ka see looduskeskuse juhendaja on ka õpetaja ja need vastused olid ju seal väga selged. Huvi tekitaja, tähenduse loo ja eeskuju. Ja võt kõike seda peab kandma ja me jõuamegi võtma isikuni. Meil peab olema hästi ettevalmistatud juhendaja. See, kes tegelikult see õpetaja, kes seal on, ta peab esiteks, tal peavad olema loodusteaduslikud teadmised selle asja kohta, millest ta räägib. Ta peab tundma, eks ju, seda, kuidas moodi, et oskused, kuidas nende lastega toimetada. Ja nüüd jõuame selle väärtushinnangute juurde, millest Ville rääkis, et tal peavad olema ka väärtushinnangud paigas. Ja kui üks nendest asjadest on puudu, siis tegelikult head ei tule, sellepärast, et me võime armastada väga loodust, aga siis me võtame selle jänesepoja ja viime ta, eks ju, tema keskkonnast ära. Nii et mõte ongi see, et juhendaja on võtmeisik, aga ma arvan, et me saame edasi minna, et ma nüüd kasutasin palju seda aega. Aitäh. Suur tänu. Ma teen siit ühe hüppe teemas ja ehk ka küsimuses, kui kellelgi ei ole siia midagi lisada pärast aastat. Tänasest hommikust juba jäi nagu kõrvu see, et ma ei tea, kas on nüüd õige lause, aga et just see, et noored koolis ühel hetkel ei huvitu või neil, ma ei tea, kas neil hakkab iga, võibolla kõigil ei hakka, eks ole, aga et oli kuidagi see tunda ja seda sai ka nimetatud just nende keemiaalaste õppemängude juures, et ühel hetkel on niimoodi, et see õppe ei jõua nagu kohale, et millest võib tulla teie arvates, see on põhimõtteliselt küsimus kõigile, et kus on midagi valesti läinud, et ühel hetkel tähelepanu hajub, kas see on lihtsalt meie ajastumärk või annab siin midagi teha just nimelt õppeprotsessis midagi teisiti, et kas või see sama hea näide sellest, kui juba olete lähemalt vaadanud, siin tõesti on need keemia teema õppemängud väljas, et huvitav viis ju, kuidas
atraktiivseks muuta õppeprotsessi. Mis on mõtted, miks noored arvavad niimoodi? Võib-olla ma küsin ka kohe, Lisanne näeb sinu käest, et kas on vahel igav ja miks on igav, miks see õppeprotsess, miks seal tähelepanu võib hajuda? See on päris suur informatsioon. Kas see töötab? Proovime korra uuesti. Ah, töötab, jah. Päris üles välja. Ja. Niimoodi, väga hea. Ma arvan, et on väga suur mingis mõttes selline informatsiooni üleküllus või informatsiooni jagamine, et 12 aastat me saame järjest kogu aeg informatsiooni, siis 3 aastat veel informatsiooni ja mõni 2 aastat veel meil antakse nagu informatsiooni, et õpetamine on sellise nagu info jagamine ja siis järsku peame hakkama kuskil tööl nagu praktiliselt päriselt midagi tegema või siis teine nagu punkt on see, et nagu see arusaamine, et iga inimene ja ongi, ta saabki ühiskonna väärtuste kujunemisel ja tegevustes väga palju kaasa rääkida ja teha, et sellist nagu minu koolis või minu kogemustel vähemalt loodusteadustes ei tulnud nagu õpetajate poolt seda välja ja sellepärast mul meeldis väga neid koolide näiteid siin kuulata, selline projektipõhine tegutsemine. Ma arvan, et ise tehes õpibki kõige rohkem, et sul on nagu mingi eesmärk, mille noh, tahan mingi probleemi aga lahendada ja sa hakkad selle jaoks informatsiooni otsima koguma, siis sealt sa saadki oma teadmised. Nii et minu meelest võiks olla ka see õpetamine või nagu see õppimine võiks olla võib-olla rohkem äkki projektipõhisem, et see ongi juba kuskile sisse kirjutatud. Ja kasutan kohe võimalust, küll küsin Ülle Matsinilt ka, et ma sain aru, et teil on väga initsiatiivikad noored koolis. Kas on ka kuidagi tulnud välja ja just õpilastega vestluste puhul, et millest noored tunnevad puudust, kui jutt käib õppimisest kui sellisest, et kas nad tunnevad, et nad tahavad rohkem nii-öelda käed külge ja läbi kogemuste omandada õpitut või õpitavat? Nii palju mõtteid ja ma katsun nüüd nagu korrastada paljude küsimuste ja paljude mõtete virvarri. Ja ma kõigepealt tahan öelda seda, et õpetaja arusaamas sellest, mis moodi õppimine toimub, hakkab kõik pihta. See tegelikult oli enne juba öeldud ka, eks ju nende programmi juhendajate kohta. Et mina olen erialalt ajaloolane, esimeselt erialalt ja ma olen õppinud Ameerika Ühendriikides ja näinud seda, mis moodi seal muuseumi pedagoogid töötavad. Need on tegelikult kõige hinnatumad koolitajad õpetajate hulgas, kes on nagu meister didaktikud. Ja sealt hakkab kõik pihta, et kui õpetaja saab aru sellest, et loeng on kõige vähem efektiivsem viis õppimiseks, siis kui tal see teadmine on olemas ja ta läheneb sellele õppijale teades seda, et tema rakendamine erinevate praktiliste tegevuste raames on see, mis õppimisele kaasa aitab, siis hakkavad kohe asjad paremaks minema. Õpetajad tuleb koolis toetada selleks. See tähendab, et õpetajatele tuleb anda võimalus välja mõelda selliseid põnevaid praktilisi õppetegevusi ja tuleb ka innustada neid ja olema julgemad, ehk siis olemas mitte enam nagu infomonopoli omajad, vaid olema rollis, kus nad tegelikult koos õpilastega uurivad ja avastavad samamoodi. Et see nõuab sellist julgustust ja kindlasti õpetaja peab mõistma õppimise olemus sügavuti ja olema tegelikult sellise hoiakuga, et mitte noor ei ole laiske, ta enam ei viitsi ja ta enam üldse ei süvene, vaid tegelikult tuleb täna mõelda selle peale, et mis moodi siis nende tänaste noortega niimoodi toimetada. Siin annab koolis hästi palju ka päevakavaga, kooli õppekorralduse tasandil asju teha, et selles mõttes tuleb see autonoomia hästi kasuks, mis meil on. Ja tegelikult on vaja mõelda ja õpilaste käest küsida ka muide, kui nad on sellised tüdinud ja väsinud ja noh, näiteks me lähme sinna kuskile ja siis vaatad, eks ju, et noh, et ei taheta, siis tegelikult tuleb küsida, et mida nagu tegelikult oodatakse ja mida siis ei ole saadud, millest selline emotsioon tekib. Tegelikult noored oskavad, gümnaasiumi noortest räägin praegu, oskavad väga hästi nõu anda ja väga hästi sõnastada, mis moodi nad tahaksid asju teha. Ja õpetaja võiks ka, kui ta näiteks praktilisi tegevusi teeb, siis tõesti, minul on loodusainetega kabinetides, kui ma siia lähen, seal on tõeline segadus ja möll ja noh, see on ikka tore selline omaette maailm täiesti seal koolis, et tulebki lasta toimetada ja tunda ennast selles mõttes hästi.
Ja ma kasutan võimalust ja küsin Pille Kukkurilt Kadrioru Saksa gümnaasiumis. Kas samamoodi, et kui me kuulsime ja mitmel korral oleme nentinud, et Eesti koolide süsteem on kenasti autonoomne, me saame päris palju otsuseid teha kooli sees. Kuidas teil, kas siis õpilastega vestluste käigus või teiste kolleegidega vestluste käigus, kas tundub, et võiks näiteks käia sagedamini loodus väliõpetel, keskkonnahariduskeskustes, loodushariduskeskustes või te olete juba niigi tihedalt seda oma programmi kaasanud? Kõigepealt on see, et tõepoolest meil on vedanud, et me oleme saanud tegelikult päris palju käia nendel erinevatel programmidel ja tõepoolest meil on õnnestunud saada kõiki projektidel ka niimoodi, et täiesti kõik vanuseastmed on saanud ikkagi nende programmide raames õue või välja kuskile näiteks reovee puhastusjaama või kuskile matkale või botaanikaeda või ükskõik kuhu mujale. Nad on hästi vahvad programmid on tegelikult ja tegelikult kolleegid toetavad ja hästi, hästi tore on see. Ja tegelikult on meie koolis selles mõttes hästi mõnus, et ma tunnen ka juhtkonna toetus selles osas, et kui ma näiteks tahan mingisuguse teistmoodi lahenduse ette võtta, et siis see toetus on olemas. Et mul on selline omapärane näide, ma sain inspiratsiooni tegelikult käsitööõpetajatelt ja ma gümnaasiumi astmes, noh, 9. on ka põllumajanduse teema käib läbi ja siis mõtlesin, et teeks midagi praktilist, et muidu nad vaatavad, et no jah, jälle selline teema, et noh, tänapäeva linna lapsel ega seda seost ju selle põllumajandusega väga ei ole, aga noh, uudistest käib läbi üks ja teine murekoht ja siis ma mõtlesin, et meil on koolis vahva käsitööklass, et lähme valmistame süüa. Ja hästi vahvasti, ma pakkusin muidugi välja, ütlesin, et teil tuleb see nagu ise finantseerida. Ja siis küsisin, et kas te olete nõus, et klassikest enne kui läksime ja kõik oli nõus. Ja teine tingimus oli see, et peale õppetunde, sest noh, seal meil on küll gümnaasiumis periood õppe ja tunnid on 75 minutilised, aga siis ega selle ajaga ei jõua ja pealegi päeval on seal ju ka põhikooli ainetunnid sees, nii et siis me leppisimegi kokku kindlad päevad ja siis saime seal kokku, toimetasime, jagasime eri piirkonnad ära ja enne siis vaatasime, et mis probleemid ja asjad seal piirkonnas siis esinevad ja siis läksime, tegime ka eri piirkondade kohta toidud valmis ja väga nautisid ja sellise hasardiga toimetasid. Ja siis muidugi korra keegi küsis ikka ka, et noh, et põllumajandusteema, miks me süüa teeme, aga sellepärast, et see on alus selleks, et me üldse saaksime süüa. Väga põnevad ja praktilised seosed ja nii need kinnistuvadki. Kui nüüd siit, ja palun, küsingi edasi. Sellepärast, et tegelikult ma oleksingi suunanud küsimuse teile. Ehk siis siit jääb tegelikult kõlama, et autonoomsus kui selline kooli siseselt ja just selle õppeviisid üle otsustamise üle on ju väga hea asi. Aga kuidas nagu tunne on, kas me võiksime rohkem, senisest rohkem integreerida just sellist, kas seda võib nimetada mitte formaalhariduseks, kui me käime keskkonnaharidus, loodusharidus keskustes. Et kas me peaksime senisest rohkem seda suunama ja seda nõu andma. Ma saan aru, et me ei taha just kui seda hästi toimivat autonoomset süsteemi muuta, aga kuidas innustada rohkem või suunata rohkem koole ja klasse oma õppesse siduma just seda käimist koolist väljaspool? Ja, ma jõuan selle vastuseni ka, aga ma alustan sealt, kust kolleegid ennem pooleli jäid, ehk siis see lapse tüdimus. Et meil on kujunenud selline hea stereotüüp, et iga laps tuleb kooli tohutu huvi ja uudishimuga, tahab õppida ja nii edasi. Ja siis oli meil Sander teie toodud positiivne näide kolmandas klassis, kus lapsed on julged, tõstavad kätt, avaldavad oma arvamust. Ja samal ajal on tähele pandud ju seda, et kui me 20 aastat tagasi veel rääkisime sellest, et kolmas kooliaasta, see on siis 13-14 vanuses, enam ei tunne nagu väga asjade vastu huvi.
siis tänaseks on , kes on õpetajad , võite nõustuda või ümber lükata , see tüdimus ja huvi tundmine on läinud järjest noorematesse klassidesse . mis tähendab tegelikult seda , et selle üle on mõtisklenud nii arengupsühholoogid , aga selle üle on mõtisklenud ka meditsiinitöötajad . mis tähendab seda , et laps ju peegeldab seda ühiskonda , kus ta , kuhu ta sünnib , kus ta elab ja kus ta tegutseb . ja mis omakorda tähendab seda , et õpetaja , see innustaja , see eeskuju , kellest siin ennem juttu oli , peab kindlasti ümber vaatama need meetodid ja õpetamisstrateegiad , mida ta on kasutanud . ja ma pean silmas nii koolis kui ka kooliväliselt , nii loodushariduskeskustes , muuseumides ja nii edasi . ja üks aspekt veel , mis , mille ma panin endale täna kirja , see sõnastus oli selline , et metoodika ei tekitanud huvi . metoodika ei peagi tekitama huvi , huvi tekitab metoodika kasutamine . ja see kasutamine peab arvestama seda , milliste lastega me parajasti töötame . ja ma mõtlengi seda kolma konkreetset Marit , Mallet , keda iganes seal kolmandas klassis . ja see omakorda , nüüd ma jõuan lähemale , ma loodan sellele viimasele küsimusele . ja see omakorda tähendabki seda , et tänasel õpetajal , kui ta on professionaal ja me tegelikult eeldame , et meie õpetajad on professionaalid , on suured võimalused vaadata ringi , missuguseid teistsuguseid viise ja strateegiaid kasutada , et huvi parimal juhul hoida , halvimal juhul äratada ka viiendas , kuuendas ja nii edasi klassides . ja kui küsimus on siin lõimimises , siis mitte ainult kooli ja kooliväliste asutuste omavahelises koostöös , vaid ennekõike ka koolisiseselt , et siin oli neid suurepäraseid näiteid , mille kohta ma lihtsalt mitte kiuslikult , aga võib-olla oleksin noh , küsinud lisaks , et kui Saksa gümnaasiumi näiteks , et Tondi põhikooli te toetasite , aga miks just Tondi põhikooli ? No ma aiman vastust . seal on erivajadustega laste kool , mis tegelikult on ju suurepärane näide , väga-väga lai , või see taaskasutus , miks just see taaskasutus ja nii edasi , et seda tegid ju mitme aine õpetajad koos . aga see tähendab seda , et meie õpetaja peab harjuma aega , mida meile on antud ja seda on väga vähe , teistmoodi kasutama võrreldes varasemaga , lähtudes sellest , mis on lapsele mitte ainult täna , mis on talle täna huvitav , aga homme vajalik . sest laps ei õpi ju tegelikult selle nimel , et mul on ülehomme seda tarvis , nagu teie ütlesite . mis tähendab ka seda , et see , või tema tahab tegeleda sellega , mis tal on täna huvitav . ja see on nagu minu sõnum , et olgem julgemad oma autonoomias , juba ka see tänaste näidete pinnal , kasutama aega teistmoodi , kasutama teistsuguseid metoodilisi võtteid , pidades silmas eesmärki , mis meie keskkonnaharidusel või loodushoiu õpetamisele on siiski seatud . kui nüüd jätkata enam-vähem selle sama küsimusega , ma sõnastan natuke ümber ja te kõik saate rahulikult mõelda ja vastata , et siis milline peaks olema koolide ja keskkonnahariduskeskuste vaheline koostöö ? mõlemad asjad eksisteerivad , aga see koostöö mulle tundub , et võiks olla veelgi parem . Asta , ole hea . nii kaua , kui kõik mõtlevad vastust sellele küsimusele , ma siis sekundeerin jällegi Pillele ja ütlen seda , et kui meil on aega vähe , et ajapuudus on alati . ja nüüd , kui me vaatame sedasama Slido jälle vastuste ringi , et mis on õpetaja roll , mida õpetaja peaks tegema , kas te nägite keegi , kes seal oli , et kontrollija ? oli üks kontrollija . jah , et mida ta kontrollib siis , eks ju . et ma mõtlen selle peale , et noh , et kui keskkonnaprobleemide puhul me teame kõik seda ju tegelikult , et nende juured on sotsiaalses keskkonnas ja tegelikult on ka lahendused sotsiaalteadustes . ja ma olen kogu aeg pingsalt vaadanud ringi , et kas kusagilt on mingid teooriad tulemas , et kust tuleks selline lahendus . et me oleme praegu väga palju noh , seda motivatsiooni rääkinud , et motiveerija on küll õpetaja roll , eks ju . aga kui me ikkagi sellest välisest survest või noh , et surve , et me kontrollime ja kõike püüame , eks ju , jälgida , äkki on üks asi , millest me keskkonna nimel võiksime loobuda , ongi näiteks need lõpueksamid .
No see on natuke intrigeeriv, eks ju, praegu vastus, et mõtleme niimoodi, et mille peale, et jah, et kui me koolis, eks ju, suudame rohkem tekitada tahet, huvi, väärtusi luua, sest et see, et ma ise, eks ju, tahaksin midagi teha, et üks on tõesti, et ma olen nii huvitatud, aga kui mul selle teema vastu väga huvi ei ole, aga mu sõbrad tahavad seda teha, et siin on nii palju näiteid koolidest, eks ju, kuidas kaasatakse just selles, et ja see on ju tegelikult see tahe midagi teha. Et seal tuleb aega, mõtleme natuke. Uuringud on taga, et tõepoolest koolid, kes ühenduvad sellele autonoomsele või ütleme siis tahtel põhinevale motivatsioonile, saavad palju paremaid tulemusi, isegi nendest, kes tegelevad nii tahtele kui sunnile põhinevad, sest sund lihtsalt tasalülitab tahtest tulevat positiivset tulemust. Siin on küsimusi nii palju ja ka vastuseid väga erinevaid, aga ma kasutan seda võimalust, et lihtsalt jällegi hüppan ühele põhimõttelisele asjale, sest mulle tundub, et võibolla me kuulsime selgelt, et õpetajate ja juhendajate roll on esmatähtis. Aga ma esitaksin sellise küsimuse, milles tunnevad õpetajad ja juhendajad puudust eelkõige, et kas need on koolitused, õppevahendid, koostöö, võibolla, noh, kuna enne siin käsi sai tõstetud, et ma küsingi kohe niimoodi otsa ära, et selle raames, kui nii suur vastutus langeb õpetajate ja juhendajate õlule, millest teie oma töös kõige rohkem puudust tunnete? Saame selle üle äkki mõned mõtteavaldused teha. Ja, palun. Ma arvan, et sa võid tegelikult täitsa ka oma ilusa selge häälega öelda, aga ma annan mikrofoni ka, siis meil jääb see ka salvel. Aitäh. Olen olnud õpetaja nüüd 2 aastat ja mina tunnen selgelt puudust ajast ja koostööst. Et noore inimesena ma väga soovin vanemate pedagoogide nõu, juhtkonna nõu, abi sisse elamisel ja tohutult palju aega. Sest ma näen, et mu klapp õpilastega on väga hea. Ja väärtused on tõesti alustala, mis on see ühine suurem eesmärk, kuhu poole minna. Ja kuidas võtta siis see julguse, selle vastutuse, et mitte jääda kinni detailidesse, mis mingil hetkel ju olen, kus koolis oled, kas surutakse rohkem või vähem peale. Aga noh, olles tugev inimene, siis ma tean, et lõpuks ma närin sellest läbi ja tean, mis on õige vastus, aga siiski aeg ja koostöö jääb. Nii et ajast ja koostööst jääb vajaka. On veel mingisuguseid arvamusi, mille hea meelega tooks kuuldavale? Kas tõusis kuskilt kellegi käsi? Praegu mitte. Aga ma näen, et ekraanile on ilmunud ka üks sõnum, mis on vähemalt seostatav, et kuna lapsed on teissugused, siis kuidas toetatakse õpetajaid nende õpetamisel, et kus tuleb sobiv metoodika, et ühest küljest, kui me tahame juhendajaid ja õpetajaid aidata nende vastutusrikkal tööl, siis kust võiks tulla see lisaaeg ja täiendav koostöö, aga teisest küljest ka siis kuidas siis laiemalt, kas me peame midagi nagu põhimõtteliselt metoodika kallale minema ja seda muutma, ja kuidas toetada neid õpetajaid ja juhendajaid nende vastutusrikkal tööl? Ma ilmselt vastan lühidalt ja annaks Üllele kui praktikule sõna üle, aga meetodid ja võtted on ju tegelikult, ta haridus käib ju kontsentriliselt. Ma võin kasutada ühte ja sama meetodit natukene teisel ja erineval viisil. Ja see küsimus on väga, väga hea, et kust ma siis leian seda metoodikat ja jällegi, kui naaberriigid ütlevad, et nad võiksid tulla meie käest õppima, kuidas võrgustikutööd korraldada, siis järjest enam ja viimastel aastatel on meil väga ja väga levinud õpetajalt õpetajale õppimine. Ehk siis kas valdkonnapõhine või ka, nagu siin näide toodi, ühelt aine valdkonnalt teisele metoodiliste võtete jagamine. See on kõige kiirem, see on kõige kindlam meetod. Sest igasugu kõik võimalikud tegevused
kui me paneme suure lootuse, et ülikoolis esmaõppes programmide arendamine, õppekavade arendamine, see võtab tohutult palju aega ja tegevõpetajal on sellest ka natuke vähe kasu, noh, kui just täienduskoolitust me silmas ei pea. Aga see käibki väga palju kooli sees ja suheldus koolid oma vahel. Et koolide omavaheline koostöö ja kooli siseselt võtta need otsused ikkagi vastu. Aga Ülle Matsin, me kuulsime siis seda, et kust võita seda või kust saada, mille arvelt. Ilmselt see aeg peab millegi arvelt tulema. Me teame, et on 7 päeva nädalas, 24 tundi päevas ja rohkem koostööd. Kuidas seda leida? Me ühel hetkel oma koolimeeskonnas tapasime ära selle, et selle asemel, et lennata kõik mööda Eestit laiali ja otsida endale täiendõppe võimalusi, võiksime me jääda hoopis oma meeskonnaga oma majja ja õppida üksteiselt, täpselt see, mida Pille tegelikult rääkis. Ja ma pean ütlema, et me oleme seda viimased 4 aastat teinud ja saanud sealt, just sealt sellest ühisest õppimisest üksteise käest, saanud need koostöökohad, mis õpetajad üheskoos ellu rakendavad. Ja see ajaressurss õpetajale tekibki siis, kui nad istuvad 4 selleks kavandatud ajal. See on koolijuhi ülesanne, kuidas õpetajate tööaja planeerimise sisse sellised aegu tekitada. Ma tean tõesti, et see ei ole üldse väga tavapärane Euroopas. Me oleme tahtnud minna ka mõnele teisele koolile külla kuskile ja lääne poole ja sealt tuleb alati vastu, oi, et meil ei ole selliseid päevi üldse ette nähtudki, siis me oleme väga rõõmsad, et meil on. Ja tegelikult õpetajad sellistel koostööpäevadel mõtlevad ise keskis ka välja selliseid meetodeid, mille rakendamine annab neile tagasi aega, annab neile juurde just seda huvitekitamise võimalust. Ja no sellele tuleb ainult hoog anda, nii et kooli sees üksteise käest õppimine, erinevad valdkonnad, selleks tuleb kooli juhtkonnal aeg tekitada, et see on ülioluline. Aega tuleb tekitada. Asta. Miks väga lühike, millest on puudu ja see oli, mul on üks selline 42 aastat juba minu mentor, juhendaja, just enne seda, kui siin kohvipaus oli, siis mulle öeldi seda. Tegelikult on ikkagi õpetajal väga vaja seda, et sa tead, mis seal keskkonnas toimub, et meil on seda tähenduslikku aru saadavat infot vaja kuidagi paketeerida, et järgmiseks aastaks selline idee, et meil võiks olla ka üks päev näiteks konverentsil see, kus me tõepoolest kuuleme asjatundjatel kõiki neid seireandmeid ja kõike seda, mis on toimunud, et meil on olemas need ühe lehe, eks ju, info kokkuvõtted, et ma tean, kuidas moodi see Eestis vee seisund praegu on või kuidas meie välisõhk on, kuidas me paistame, eks ju, välja maailma taustal, et seda infot, sellest tohutust infotulvast kätte saada on tegelikult väga raske. Et ministeeriumil ma tean, et keskkonnaagentuur on väga tõsiselt selle ette võtnud ja nad tõesti tahavad koole toetada, et see on juba mõnes mõttes, et nagu positiivne öelda, et siin on näha, et see liigub. Et see on teaduslik teadmine, tõenduspõhine teadmine keskkonna kohta, et ei leviks need müüdid, las nad jäävad sinna legendide juurde ja mida me kasutame pärandkultuuri võtmes, aga ikkagi see päris teadmise ja teaduse roll. Kuidas see siis välja näeb, et keskkonnaagentuur annab mingisugust infot mingisugusel kujul? Kuidas see päriselt välja näeb? Nad on kogu aeg teinud keskkonna ülevaadet, aga kui me võtame selle ette, siis ega koolis palju sellega peale hakata ei ole. Aga põhimõte on see, et veel võib-olla sellel aastal jõuab siis üks selline töörühm kokku tulla, kes siis lepivad kokku, mis sinna selle ühe lehe peale peaks või 2A4 peale tulema. Et põhimõtteliselt pannakse siis selline hästi kasutatavas vormis korralik eks informatsioon Eesti kohta, maailma kohta, võib-olla siis loe edasi eks viited juurde ja mida saad sina ise ära teha, sest see on keskkonnahariduses alati võtti eks olla ise aktiivne keskkonna hoidja, nii et see igaühe keskkonna hoid, et me oleksime tõesti teadlikud keskkonna hoidjad.
väga hea , nii kommentaar veel . mina tahtsin lisada veel seda , et aastaid oli Tallinnas hästi tore võimalus ennast erialaselt täiendada ja kolleegidega kohtuda tegelikult õpetajate majas ja vähemalt meil , ma teiste ainetest ei oska rääkida , aga geograafias oli küll niimoodi , et noh , meil on muidugi selline valdkond ka , mis vähemalt majandusgeograafia muutub meeletu kiirusega ja siis oli väga hea , et oli kutsutud oma ala spetsialist meile rääkima , kellelt me saime küsida ka nende samade müütide kohta , et kas ja kuidas siis tegelikult on , et hästi-hästi hea võimalus oli just erialaselt ennast täiendada . Ja teine asi , mis oli seal hästi huvitav ja tore ja minu jaoks vähemalt minu enda jaoks hästi-hästi vajalik , kohtuda kolleegidega teistest koolidest , just erialainimestega . omavaheline koostöö ikkagi ja võrgustiku hoidmine ja selle võrgustiku loomine , Asta . aga ma tahtsin öelda , kas ärme unusta siis seda , et meil on Eesti Loodus ja Horisont ja tegelikult ajakirjad no, , et kõik see , et noh , võib-olla tuleb mõnikord öelda , et tellime neid ja las nad siis käivad ja saame , oleme informeeritud . kuna kell tiksub halastamatult edasi , me oleme üsna lõpusirgele lähedal , siis ma pean hakkama tõmbama neid küsimusi kuidagimoodi kokku ja jutt on ikkagi ju igaühe loodushoiust läbi hariduse . Seega minu küsimus on , et mida me siin kõik , et me siin koos oleme ja neid mõttetalguid peame , mida me saame teha , et noored ja miks mitte ka tegelikult on ju pidev jutt sellest , et õpe võiks olla elukestev , mitte ainult noored , vaid me kõik kujuneksime teadlikumaks igaühe loodushoiu , igaühe looduskaitse teemal . Et mis on see reaalselt , mida me hariduses , olgu see siis mitteformaalne või formaalne , niimoodi ilusasti öeldud , mida me saame päriselt ära teha selle nimel , et see mõtteviis selle sõnapaari taga jõuaks kohale ? et küsingi noorte ja keskkonnanõukogu esindajalt Lisanne Nääbilt , et kui enne oli natuke juttu sellest , et kuidas huvi õppe juures ei pruugi niisama tekkida , et seda huvi on vaja püüda , siis mismoodi on need reaalsed võimalused , kuidas jõuda õppeprotsessiga kiiremini lähemale ja seda kuulajat , nägijat siduda ? raske küsimus . No kuidas kaasa haarata , kuidas näeb üks hea tund või hea praktika välja ? looduse ja keskkonnahariduses , kui mõelda niimoodi laiemalt . Et kas me peaksime näiteks tihedamalt minema oma klassiga , kui me oleme koolis , põhikoolis , keskkoolis , algkoolis , minema lihtsalt ikkagi õppeprotsessi käigus loodusesse ja käed tegema mullaseks ? No mulle tundub see , mis ikkagi tõmbab lõpuks õpilasi kaasa , on sisemise sellise suure missioonitundega ja motiveeritud õpetaja , et nagu ma ise nägin seda , kui oli keegi selline õpetaja , siis õpilastel oli selle õpetaja vastu respekt ja nad kuulasid teda ja mõtlesid kaasa , et selles mõttes õpetaja töö on väga missiooniga töö ja seda tuleks , ma arvan , palju rohkem väärtustada . aga võib-olla jah , et see selline , et side tekiks loodusega , siis ikkagi loodust või loodusharidust saab kõige rohkem teha looduses ja jah . selge , on veel mõtteid , et kui me nüüd põhimõtteliselt teame , et ülimalt suur , ma lihtsalt näen seda ja kuulen nüüd , et ülimalt suur vastutus langeb tegelikult juhendajate ja õpetajate õlule . me korraks juba puudutasime seda teemat , aga kuidas siis neid selle juures aidata ? sellepärast , et kui me teame , et või kuidas me saame tagada selle , et kõik juhendajad on nii atraktiivsed oma väljendusviisis ja õppetöös , et see lihtsalt jõuab kohale kuulajale ja vaatajale . see on nagu mingi imetrikk ju , mulle tundub , et see ei ole ju , kõigil on erinevad isikuomadused . me nõuame päris paljud juhendajatelt . kuidas me tagame selle , et see sõnum , mida juhendaja või õpetaja edastab , jõuab kohale ja on huvitav , kaasahaarav ?
No see nõuaks palju rohkem aega, kui meil praegu jäänud on, et seda kõike lahti kirjutada või noh, lahti rääkida, aga ma mõtlen sellele, et miks Arv sõnastas kunagi need õuesõppe või väljasõppe põhimõtted ja seal olidki need, et noh, kui me mõtleme, et kas tasub minna siis sinna keskkonnahariduskeskusesse, siis tasub minna siis, kui on ehe keskkond, et see sobib selle teema õpetamiseks, on ise tegemine, võt see sama tegevus, millest me nägime, et sealt tuleb see innustus, on kõigi meeltega kogemine, et sa tõepoolest saad selle ma ei tea, lõhna ja maitse ja helid kätte sealt ja mõnikord on selleks vaja ka natuke igavust tunda, sest on meeles minu eakaaslaste õpetaja Viktor Maasingu jutt, kuidas tema lapsena oli, teda oli õpetaja pannud neid poisse kõiki niimoodi murule, kõhuli ja nad siis pidid vaatama, mis seal muru seal rohusest toimub, see ei olnud muidugi korralik inglise muru hästi hooldatud, sest seal jooksid ämblikud ja putukad ringi ja sellest esialgsest igavusest tekis tegelikult huvi, et meelte kaudu avatakse see loodus ja tekib kontakt. Ja siis tuleb sinna lugu ja ma tahan eilsega siduda selles, et kui meile räägiti, et see meie ühiskonna lugu ehk narratiiv ei ole tegelikult keskkonda toetav. Ta ei ole tegelikult ka meie enamiku, kes me tahame olla keskkonnasõbralikud ja me oleme teiste suhtes hoolivad ehk altruistlikud, et see ei toeta seda. Et siis see tähendab, et need lood, mida me jutustame kogu aeg, nüüd jutustame läbi programmide, need peaksid tegelikult seda meie suurt lugu, mida me vajame tegelikult. Aga mitte. No Liisa ütles siin, et me peame maailma päästma. Mõnikord tegelikult piisab, kui me päästame päeva. Ja ma mõtlen, et see keskkonnahariduskeskuses käik võiks olla selline tore päeva päästmine. Ja järgmine koolipäev, päeva päästmine ja nii edasi. Kui ma küsin lõpetuseks, et milline peaks olema koolide ja keskkonna või loodusharidus-keskuste vaheline koostöö, sest mina näen nagu selles, ütleme, tihedamas suhtluses, tihedamas läbikäimises seda võtit, kuidas igaühe loodushoid läbi hariduse jõuab kõige paremini kohale. Et mida me saame teisiti teha võrreldes tänasega? Võib-olla juba osa meist teebki maksimumi lähedase tulemuse. Aga kuidas areneda? Mulle meeldib see esimene mõte, mis siin tahvlil on. Nii, õpetaja ei õpeta, vaid juhendab õpilase õppimist. Lähtepunkt peaks muutuma. Peate seda silmas, jah? Selge. Ja üks huvitav küsimus veel, kui teil tekib nüüd selle küsimuse üle oma seisukoht, et kas me peaksime ja kuidas me peaksime tihendama koostööd koolide ja keskkonna ja loodushariduskeskuste vahel, siis mõelge, aga siin kõlab veel üks huvitav tähelepanek, et kas 30 aastat tagasi olid õpilased õpihimulisemad või on tänapäeval hoopis teistmoodi lapsed? Ehk siis sellele on nagu huvitav mõelda ja kes see teabki täit tõde. Ajad on muutunud ja õpihimu, noh, see ongi ilmselt siis selle aja peegel või peegeldab seda, kus me praegu ajas viibime. Mulle tundub, ma ei tea, ma proovin nüüd hakata seda kogu asja kokku võtma. Kui teil on mõtteid sellega seoses, kas me peame keskkonna- ja loodushariduskeskuste koostööd tihendama koolide ja nende õppeprogrammiga. Kas kõik usuvad selle mõttekusse? Väga hea, ma sain sellise noogutuse ja sõna. Ehk siis mingis osas kõrvaltvaataja pilguga. Me oleme teel ja me tegelikult mingisugustes küsimustes oleme veel täitsa poolel teel. Mõnel puhul tundub, et tegelikult ka alguses, et on palju küsimusi ja üsna vähe selliseid kiiresti ja efektiivselt rakendatavaid vastuseid. Mis on jäänud kõlama eilsest ja ka tänasest, et väärtushinnangud on olulised ja väärtushinnangute edasi andmine küllab vist, sest millisel muul kujul nad jõuavad laiemale ringile, ehk siis, et kuidas meil tekivad arusaamad sellest, mida tähendab iga ühe loodushoid, ikka nii, et me saame sellest
enam-vähem samal kujul aru ja see saab siis levida meilt endalt ka teistele. Kõlame jäi ka see, et väga suur vastutus on tõesti juhendajatel, õpetajatel ja nende enda taust ja nende tegelikult siis ka nende enda kindlustunne on oluline, sellepärast, et me teame, et aega kuskilt mujalt lihtsalt juurde ei tule, me ei võida seda mujalt juurde, seda tuleb leida ja asju tuleb võib-olla ümber korraldada ja väga oodatud on selles osas asjalikud soovitused, kuidas paremini koostööd teha ja kuidas õppeprotsessi läbiviimiseks leida paremini aega ja miks mitte väga head on ka soovitused, kuidas õppeprotsessi läbi viia, et see oleks atraktiivne. Ja kõlame jäi, et vähem lihtsalt loenguid. Loengud ei ole pahad asjad, aga loengutes annab ka ju siduda selliseid huvitavaid mänge, küsimustike ja nii edasi. Ja tähtis on ka see, et Eesti koolisüsteemil on see autonoomsus käes, aga see autonoomsus, ma arvan, ei tähenda seda, et nad on lihtsalt kuidagi oma pead, vaid just nimelt jällegi see toetus, mis saab tulla ka, ütleme, üldisemalt riigitasandilt, et igasugused uued mõtted ja ideed on alati kindlasti teretulnud. Ja võib-olla selline retooriline küsimus, et kas ainult juhendaja saab ja peab planeerima, kuidas ta õpetab ja noortele huvitavalt mõjub. Et ikka koostöö ja julge üksteise toetamine ja hüvad nõuanded. Asta, kas oli veel midagi lisada? Ma vaatasin, et mikrofon oli juba käes praktiliselt. Ei ole. Me oleme kõik piisavalt väsinud. Suur tänu teile vestlusringis osalemast. Suur tänu kuulamise eest.